Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 29 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerika baár decór modotor homon, Rohingyar perecan. Amerika Iranor toiyari, larái wafes bonibór perecani. UN or aros Bormar militaryre sáza dibór. Pakistan faní banor bom hámlat decóittar moot. Bangladecór BNP r aros ruzar age decór razar bút goríbor. Thailandor decóittar hórtal ehónor thaimot hókumotóre hamottú lami zaibór. Myanmar Daw Aung San Suu Kyi ziyólor perecanor mukabela. Amerikar hókumotór president Donald Trumpor hókumotór USAID te héndilla baár decór torfóttun becá-becí fura duniyar bútore noromor hálotor modde duk fadde ziín Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkolor mumkin racon ókkol homi zaibói dé hálot loiyóna becá-becí sinta báfonat asé bóliyó Bangladecór hókumotór torfóttun perecanir sáñte Amerikar hókumotór dé baár decór torfóttun modot goré dé dair hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modde mumkin racon ókkol homi aiyé dé óile Rohingya ókkolottún becá-becí sintar hálotor modde mukabela gorí za foribó dé yíanor fúañti yóna. Mumkin Rohingyalla modot baráiballa dé, Rohingyar fuain dé elómore hásil gorí fariballa dé, kemor atarafor hálotóre cántir torof rakíballa dé, héndilla Arkan State ottún zulúm háiyóna din bodin noiya refugee ókkol Bangladecót foóñsedde hítaralla bóliyó modotor becá-becí zoruri bóliyó kemot asé dé RRC, Refugee Relief Repatriation Commission or zimmadar Mister Rahmanor torfóttun international dé USAID Amerikar hókumotór hañsé dorhás goijjé. Yían óiye dé US report. Iran edde Amerikar bútore mumkin larái wafes foida ói zaibolla héndilla hálotot foóñsai bóliyó Amerikar president Donald Trumpor torfóttun kanuni statementor modde elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Iranor president Masoud edde Iranor supreme leader Ali torfóttun héndilla Amerikai Iranor uore nuclear ham gorí dé héndilla zaga ókkolor modde hámla goijjé dé híbat honó luksán foóñsai nofaré bóliyó supreme leader Ali torfóttun elan goijjé dé hálot loiyóna. Ehónor thaimor modde Amerikar president Donald Trumpor torfóttun honó hotá sára Iranor uore bom hámla gorí zaibou bóliyó Donald Trumpor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Israelor hókumotór Prime Minister Benjamin Netanyahur Defense Minister Katzor torfóttunó mumkin Iranor zimmadar Alire kún gorí maribálla dé héndilla Israel edde Amerikar loi miliyóna abbaró Iranoré hámla goríbolla héndilla hálotot foóñsar gaidde yíanor fúañti Irane yó mumkin duní decór uore mukabela gorí zaibolla toiyarit asé bóliyó supreme leader Ali torfóttun elan goijjé. Becá-becí mumkin abbaró laráir perecani hálot boni aibó dé hé durot foóñsai bóliyó hoijjé. Yían óiye dé US Iran report. UN Human Rights Council or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun Bormar bútore sóiyi democracy tora boni aibólla bóli UN Human Rights Council or zimmadar torfóttun international dai ókkolore dé UN or hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañti yóna. Héndilla zalem military chief toitte President Min Aung Hlaing or hókumotór daiye decóittar uore zulúm gorónor zoriya héndilla 22 miliyonor uore foijjonto manúic begóror hálot óiyona, héndilla 10 lákor uore foijjonto Bormar decóitta manúic baire nili giyé dé yíanor fúañti yóna. Aij foijjonto manúic ól hána fina loi duk fadde yíanor fúañti yóna. Zalem military council edde héndilla Mogor dai Arkan State or modde asé dé hítarar torfóttun decóitta ókkolore bon gorí rakí becá-becí zulúm edde manúic ókkolor lorasorar hálot becá-becí hóraf ói aiyé de híyanor fúañtira Myanmar Arakan State or modé asé de Rohingyar uore honókkan kanunir torof ehónor thaimoré aij foijjonto héndilla decór right fa de héndilla ekkán hagos sanad no fa, aij foijjonto Rohingya ókkolor nizor decót wafes zai no fare de híyanor fúañtira muúmikká Rohingyar uore sóiyi bisar de right ore faibolla buli international aros goijjé de híyanor fúañtira international daittor hottún zibá Bormar NUG de hátiyar dóijje dhaiyé de democracy torof abas tuli aiyé de hítarar loi mili ham goríbolla de military re sanction pabondi lagaibálla yó dorhás goijjé. Yián óiye de UN report. Pakistanor cóor Haibar de Pakhtunkhwa hoó de zaga híyanor modé becá-becí zórodde faní ban tuán ónor zoriya héndilla 32 zonor uore foijjonto manúcor moot óiye na, héndilla dazonor uore foijjonto manúic tuwai lot no fadde hálot loi 50 cánor uore foijjonto gór báñgi suri luksán óiye na, héndilla becá-becí manúic begóror hálotot óiye de híyanor uore Pakistan Prime Minister Sharif or torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtira Pakistanor bútore faní ban ónor zoriya becá-becí manúic ókkol begór ódde, biyaramor hálot ódde, héndilla háppukor becá-becí cíkar óiye buli yó Pakistanor hókumotor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtira héndilla Pakistanor bútore héndilla suicide, kútkuci hámla goríyona héndilla military dazonor uore foijjonto mariyona héndilla 30 zonor uore foijjonto decóitta gáli goijjé buli yó héndilla Pakistan military hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla bom hámla de faní banor zoriya becá-becí manúcor moot óiye de híyanor uore yó ferecanir sáñte Pakistanor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Pakistan report. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun muúmikká 2026 zibá Romodanor age decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibolla buli BNP r hotá hoiya zimmadar Mister Farukor torfóttun toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé. Muúmikká héndilla decór bútore zoldi bút no gorédde óile decóittar elóm foredde hítarar uore becá-becí luksán adde ham horosor uore becá-becí mukabela gorí za foribó buli yó BNP r torfóttun húñciyari diyé de híyanor fúañtira héndilla ehónor thaimor modé Doctor Muhammad Yunus 85 bosór óiye de dinor uore BNP r toitta zimmadar Mister Tarek Rahmanor torfóttun kucír mubarek zanaiyé de híyanor fúañtira héndilla zodi ke BNP re bút diyona pawarot anédde óile 18 macór bútore 10 miliyonor uore foijjonto Bangladecí manúic ókkolore ham horos di zaibo buli yó BNP r torfóttun officially aziya elan goijjé de híyanor fúañtira muúmikká zoldi decór razar bút Romodanor age gorí zaibolla arhós goijjé. Yián óiye de BNP Bangladesh report. Thailandor rajdán Bangkokor modé házaror uore foijjonto Thailandor decóitta guccár sáñte miliyona Thailandor modé ehónor thaimor modé Prime Minister Mrs Shinawatra re zoldi hamottú estafa di lami zaibolla buli Thailandor decóitta ókkole horotal goijjé de híyanor fúañtira héndilla Cambodiar hókumotor furan Prime Minister Hun Sen de héndilla Thailandor Mrs Shinawatra loi hotá hoiyé de héndilla mabola ókkol midiyar modé leak óiye de mabola loine ziyánor zoriya Thailandor decóitta ókkole becá-becí guccá de ferecani zahér goríyona héndilla Thailandor hókumotor ehónor thaimor modé asé de hítarar hélaf partir torfóttun híbar uore biccác no lage de héndilla parliamentor modé bút gorí fas gorí zaibo de híbar modé muúmikká zoldi hamottú lami zaibolla de ar híbare decóittar uore ham no goríbolla yó dorhás goijjé de híyanor fúañtira muúmikká endilla kisímor mabola tákedde óile decór bútore aró hálot hóraf ói zaibou, becá-becí horotal ó bari zaibor asé buli yó Thailandor decóitta ókkole ehónor thaimor modé hókumot asé de híbare dorhás goijjé. Yián óiye de Thailand report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military torfóttun ziyólor modé bon gorí raká foré de héndilla zagar modé no rakíne duniyait de honíkka no zane de torika loi oinno zagar modé híbare bon gorí raikké de héndilla ziyólor bútore ham horos goré de ekzone elan goijjé dé híyan zana giyé. Te Aung San Suu Kyi re ehónor thaimor modé endilla hálot loi bon gorí raikké, ze zagar modé híbattún ehónor thaimor modé bocó becá beci ói aiyér, biyaramor hálot loi na, zeddúr dabai ocúd gorá foré, héddúr dabai ocúd gorí nofarédde híyanor fúañti military zettáran de, héttáran loi híbattún thaim guzara forer. Ehónor thaimor modé híbare hon zagar modé hoçé bon gorí raikké híyanottú honókiye nozané buliyó hoiyé. Zeén niki military chief Min Aung Hlaing ekzon baade. Ehónor thaimor modé héndilla NLD r zimmadar ókkol ziyólor bútore din bodin mara zar. Te Aung San Suu Kyi r hálot ó ehónor thaimor modé hondilla asé yían kiyó nozaner. Híbattún ehónor thaimor modé 27 bosór hañsé foijjonto ziyól loi na mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Te Aung San Suu Kyi re ehónor thaimor modé eri dibolla buli hátiyar dóijje dhaái ókkole muúmikká larái becá beci barái aiyédde híyan loi na. Te Aung San Suu Kyi re héndilla dhál banai istemal goríbolla military ye larái gorí aiyér buliyó hoiyé. Yían óiye dé NLD r report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.